corn. Minsan na. Fried. Maulang na. Hindi, no, dami. Kain tayo. Hello, pangit. Hello, pangit too. Hello, miss. Hello, ate pangit. Anong pagkain natin? Haba. Haba. Sisi. Bread. Bread. Cloud9. Bukas ng cornet. Cloud9. Suman. Suman sa malagkit. Nagkit. Ano yun? Sa Balanghoy. bangkoy. Kasaba. Ha. Kaniaw. Ito na breakfast namin. Kawawa. Nag-picnic. Low budget picnic. King. Hello. Ako naman. Alam ko. Tubig. Tubig. Ay. Right pala. Tap, tap. Ito pa ito pa parade ng tribo.